Da chi wedi bod yn eitha prysur dros y flwyddyn dwytha, efo lot o gigs. Dwi'n clywed bod chi yn prysur yn sgwennu deunydd newydd ar hyn o bryd, dwi'n iawn? O'r diwedd, dwi'n meddwl, mae wedi bod yn... da ni angen neud hyn ars amser hir. Da ni bron y gorffen sgwennu ail album, so recordio hwnna'n fuan iawn. Da ni heb rili gael lot o brofiad fel grŵp yn y studio. Felly ar y funud, da ni jyst yn sgwennu bob dim o flaen llaw. Ond da ni'n meddwl bydd yr ail album yma yn lot mwy experimental na'r un gyntaf, dwi'n meddwl. Pen ti'n deud arbrofol, beth ti fel, achos mae gennych chi'ch set-up amlwg, ond sut ydych chi'n mynd i arbrofi? Da ni'n cadw fo fel mae o'n fyw, ond yn y studio da ni'n mynd i arbrofi fel lot o heina gwahanol, lot o pethau mwy electric, psychedelic o bosib. Ydych chi'n gweld o'n eitha hawdd i gyd sgwennu? Ydych chi gyd yn byw efo'ch gilydd ar hyn o bryd? Na. Na, dwi'n byw yn Gaerdydd. So mae'n eitha anodd dod at ei gilydd, ffeindio amser dod at ei gilydd i marfer. So ar y funud, da ni'n trio datblygu caneuon yn slo bach cyn gigs. Be ydy'r broses? Os e un yn sgwennu a wedyn pawb yn rhaid i fewnbwn? Wel, ar y funud, mae wedi bod yn fi ag Elan yn sgwennu geiriau a rhyw fath o gods, rhyw fath o syniad o riff neu rhywbeth sy'n sefyll allan. Unwaith da ni'n dod at ein gilydd, mae bob dim dieddol newid. So mae o'n broses o weithio efo'n gilydd hefyd. A y cwestiwn amlwg ydi, faint o ffrio os yna? Lot. Lot. Os o lot o fatha beio bobl eraill ar y llwyfan a sbio mynd... Dwi'n cael fatha ar ôl gigs, mae rhai o ffrindiau fi'n dweud, oh my gosh, oedd y wynaf na nes ti dynnu ar marged a gwylio yn ystod y gig, ond yna'n ofnadwy. Dwi'n meddwl bod Elan yn dangos o fwy na neb arall. Rhaid ni ddysgu unwaith da ni'n mynd ar y llwyfan gadael ein chwerelon ar ôl. Y gweitha oedd y gwyl crig mawr llynedd, nath gwylym boeri off y llwyfan. O'n i efo fflem, o'n i gorau stopio hanner ffordd trwy'r can. Ac oedd yr unig gan yn canu trwy'r set, ac o'n i llawn fflem. Reit ar diwedd, ac oedd bob dim wedi bod yn berffaith tan hynna. Da chi wedi gwneud un o ddau o gigs tu hwnt i'r ffin hefyd, dwi'n iawn? Ydych chi'n gwneud gig yn Union Chapel chydig bach yn ôl, sut dath hwnna? Oedd hwnna'n lyflu. Mae o'n fenyw bendigedig, enfawr. Mae'n rhywbeth sy'n daylight sessions, mae'n digwydd rhan fwyaf o ben wythnosa, ac maen nhw yn just cael 2 neu 3 band neu grŵp o loads o wahanol genres i chwarae yna yn ystod y dydd, bob pnawn dy Sadwrn, a mae'n neis, o'na grawd da yna o bobl oedd efo diddordeb, felly. Ie, gan bod am ddim hefyd, mae'n denu lot o gynulleidfa newydd. Dyn nhw'n mynd nabod y gerddoriaeth, ond maen nhw'n rhywbeth i wneud, a maen nhw'n mynd yna gan darganfod cerddoriaeth newydd. Yr un peth os da ni'n gwrando ar music, da ni'n mynd dallt y iaith, ti jyst gorau gwerthrogi'r gerddoriaeth, a dyna di'r comments da ni'n cael os da ni'n canu gynulleidfa di Gymraeg, ydy bod nhw'n gallu gwerthrogi'r music sydd yn neis i glywed. Pwy pob lwc efo yr album newydd, a na ni weld chi dros yr haf fuan, mae'n siŵr. Diolch.